Kwv tij na, ntawm tus tij laug no mas coj nej nrog nws tham me ntsis ntawm nws lub neej vim cas nws thiaj ntseeg no na. Kuv txiv yug los ob kwv tij, kuv peb tus muam. Ces kuv tus muam nws nrug nyob npuav leej mob tau tus plaag os. Ntxiv vim yog puab cuab tus ntxab rau cim haav rua mas tus yawm paub dlaab suav qhov rau mas Moob xwb. Tab tom tom ntej mas puab yug twm puab mas twm heev no puab cov pob kws puab mus hais nws mas nws tso dlaab tawm puab mas puab muab ntaus ntaus sab pheem muab cov kaw mas yog rov qab mus ua suav, rov mus kawm suav dlaab ntau ntsis lug ces yuav rov lug tso twm cov toj neeg ces ntxiv tus kwv yau ntxiv los mus cuab maab no na. Cuab maab ces qab rua no ces tus yawm paub dlaab tus tub mus tsuj raug tais yuav ko taw no yus nqa rau ntxab lawm tsev ces ntxiv tau nrug muab no. Ntxiv nrug muab ces laus qhov tij ko, kev cai no tsis los paub ntsis los paab mus hais ib lus seb no ces ntxiv mus no. Ntxiv mus txog ces ntxiv mus hais tag ces yuav muab no ces tas, koj yuav los yuav xwb, meb yuav rau ntxab los yuav, kuv muab meb qhov txwv rau qab rua ces meb nqa hoob nyaj peb moog no ces ntxiv tas ua pem twb tsis mus hoob nyaj no ces txug tsev ces ntxiv tus kwv mob no. Mob ces ntxiv zoo, ntxiv zoo no ces yuav mob, ob leeg mob sis zoo dua li hov ces ua ces ob leeg ntseeg coj tsiv lawm, ob leeg ntseeg coj tsiv ces peb ob tug yawm paub neeb hov ces ntxiv kev dlaab kev qhua paub taag hauv ces yog rau ntxiv xwb ces muab ntxiv rov qab los ua dlaab no ces cov no muab xwm kab ntseeg nkaug tag no ces puab tuaj thov ces kuv tus kwv tub yug taug nyuj lawm. Yog cas mob kws kag tam sim ces puab tuaj thov tsis tag muab yug tag ces tus kwv ces sawv daws haus plej nyob tus ua si lawm. Ces cov li them ces puab rov qab muab tus dlaab ntxaug tus nyuag tus kwv tus ob tug paub dlaab qhov yog tus tij laug ne, tus tuab neeg ko tsis ntshai li, yog ob tug kwv xwb, tseem tso dlaab rau tus li ko tsis txaus ob tug ua los ob tug yeej li no ces ob tug muab xwm kab rov qab txuas rau ces dai rau ces tuaj plas ces tus kwv yog tu sab nrho rov qab mob nkeeg ya rau ces tu sab nrho lawm. Ces xyoo qab ntxiv coj tuam hab ntxiv mus txav ob tug xyeeb ua ntaiv no ces ntxiv coj mus txav xyeeb ua ntaiv ces ntxiv cia li lug txug ces ntxiv cia li ntsa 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 ces hu tas, ntab tsis pum ntxiv txuj sa hab, kuv mus yug twm nra lab hab, kuv puab hu tas mus yug twm maj ob num lab, kuv mus yug twm ces qab qhov qhua kuv pw na txob ntxawm xwb ces puab hu tas ntxiv tsis taug lawm mus tsev no ces kuv dlha mus txug pem ces ntxiv has rov qab lug tas, tub nyob ces nrug puv nyob ces txab mog no ces has peb lug ces cia li tso plhuav kuv pem xwb ces txiv txeeb hob lawm ces kuv tus puj kuv tau yuav thaum ub ces me me xwb, thaum kuv yug tau twm xwb, txiv tuag no los 18 xyoo thiab. Ces kuv yuav los kuv tus puj laug lug muaj tus me nyuam tub mus kawm ntawv lawm, kawm ntawv ob xwb, los 10 xyoo los xyoo no. Yog tus me nyuam yam li tus nuav xwb. Ces mob kis kawg mob kis kawg ces kaj ntug kuv muab qhov mov nplej tshab lawm no, mov nplej tshab lawm no hab kwv tij ko dlawg tuaj ua qhov neeb khu saib tsev thiab no ces qhov neeb no ces ko dlawg thiab tso mov noj no ces tus txiv neej nyob has kuv tas, me tub, cev zoo zoo, kuv cev zoo zoo peb tag kis los no ces kuv lug ib mam rov tham tus dluab mog no txiv neej has kuv no ces kuv twb tau ua tsaug puab cov ua neeb na. Ces nws cia li tawm plawg dlha rau dlav muab qab ces kuv tus muam yau hlo cia li muab zoo tau nws hu rau no mov es kuv tus muam yau hlo dlha puag lais twb qaug ti teb ces tus tij laug, kuv tus tij laug tsheej hab kuv yog leej dlha mus kuv cia puag lais twb qaug ti ces tij laug tsheej muab puag tso xab xab ces ua txug plaub teb kaj ntug tuag. Ces noj tsis los mus yuav mov li lawm. Ces peb yuav noj mov na, peb cov zuv yog zuv ces peb zuv txwv tag npaum. Ces cov kwv tij nrug kuv zuv los mas cov tsev huv yog nyuag huam too nyag nyag hov ne, cov li coj huam yog thim nyag ces tuaj sau txuas zis rov ruag rau puab. Puab cia li dlha tag, kuv nyob ntawm qhov cub tawg kuv tam tsis ntshai, yus puab dlha tag lawm, tag dlab no puab dlha tag, ua cas rov qab ua lub teeb muab zis rau ntawm lub teeb yog teeb roj luas ne, muab zis rau ntawm nws ho ncoo hab. Ces cia li tshuab rau plawg no lub teeb puab rov qab dlha ib tsaug hab ces kuv cia li Xeem Txiv Thoob lawm kuv tas, nws laus kuv pog paub kha kha rau kuv ces kuv sim mus lam zam qhov quav nyuag plag no saib no kuv cia mus muab kiag qhov quav nyuag plag mus ntsab pom ob sab pem phw kiag no kuv cia li txhum hlo nws khawv khawv ib ce no ces kuv thaum yuav no rov twg dhau plawv lwm khoob lug lawm li xwb ces heev tus muab dla mog. Dhau plawv rau sab nraud lawm ces txeev ho ces nws tham los pem lawm. Tham los pem ces ua txug ncua plaub teeb nws tuag lawm, nws mus hu kuv nam kuv txiv rau tuaj saib no ces ib nrab tej tsheb mus hu nam tais yawm txwv lawm. Ob tug tuaj los txug lawm, tus no tom puab tsev tom ntej ko xwb ces ob tug tuaj txug ncua xwb ces ob tug nrab ntawm twg ces twb hais lo lus rau tus sab nrho li. Ces twb tsis yog mob ntiag ntiag, mob thib nthab tus thib nthab. Mob tej yam ko ces puab tias tus dlaab cov dlaab xwb no ces mob tej cov dlaab ntxaug xwb na. Kuv xav xav kuv tus kuv yuav los tus puj ko rov lug hab kuv los kuv tus puj tuag kuv los 3 xyoos hluas hab tas kuv li mam rov yuav. Kuv li mam rov yuav ces yuav tus puj ko rov lug ces yeej mob li kuv hais no. Yeej mob, yog nyias mob ces kuv zoo, kuv zoo ces nyias mob lawm heev ces kuv coj mus ntseeg txuj kev ntseeg txom nyem ces kuv tas kuv txiv los tuag li, kuv tus puj tuag, tus kwv los tuag li ces kuv muab kuv lub sab mus ntseeg txiv ntuj saib. Ua li yog kuv mus ntseeg tuag li tuab yam li yog ntseeg dlaab no no ces kuv xu peem, yog txwj moo, uas yog kuv mus rau txiv ntuj kuv txhais qi tim lub no ces ntshai kuv txwj moo tom ntej thaum ntxwv kuv nam kuv txiv tsis muab txuj kev yog mus ntseeg txuj kev hab li txom nyem li no tag peb pab tuab neeg no lawm. Ces kuv lub sab xav no no ces kuv li hais rau kuv tas ib mus cov yawm yij, cov dab ntsa mas kuv neej tuam, kuv yawm yij xeeb kib xwb mas ntseeg xwb mas puab kuv neej ntseeg ua ntej lawm mas puab mas lub tuam tsev rau puab los kuv li mus ntsib yog, mas kuv li mus ntsib yog mas yog li tas ntshai koj tsis nyam xwb peb tsis pom qab yuam koj, yog koj nyam los yog koj tua koj xwb, yog peb yuam koj teb chaws zoo koov theem ces koj nyam los sis koj tua koj na. No ces kuv pav zog txuj kev no tag nrho puab yuav puab tas li ces kuv peem no ces pab pab tag nrho pem ces kuv cia li nkeeg nkeeg kuv rov pw na. Ces kuv pw no ces yaa peb tug lug ib ntxais lug ces lug nyob qhov puab qhov muag tsev lug kuv sawv tsees ntsha tig no ua tsis ntuj lug tsis ntuj no ces kuv cia sawv yos ncig leg no pum dab tsi ces puab tas ua muab zoo los no ces dlaab laug, muab zoo koj yog tsis ntuj lug pab los koj lawm tsis ntshai, koj twb npau suav pum lawm los los no ces puab cia li suav dlawg nqug kuv tig sawv ces cia li mus txhus caug thov txim tag pab nrho ces kuv txeev ob zoo lawm. Kuv cia li zam qaab kuv rov lug kuv rov moog ib zag hab ces kuv li rov moog ua zag thwv, kuv rov lug tsev lawm. Puab paub zag thwv ob mas kuv moog ntseeg ko no mas peb lub zog mas tsis ntseeg ib yim li na, mas puab hnov tas kuv ntseeg no mas puab tuaj looj koov kuv na. Mas tsis yog li ntawd hab kuv tus kwv kwv tij ntxwv tus kwv tus tub xwb mas yog kuv a hab kuv a huv zej zog xwb. Ntxwv tus kwv ho xwb, tus kwv tus tub moog ua leev nyuas kua nqo xwb, yog thawj xwb yog npau puab cov nyuas kua nrog nteg kuv hab kuv tuaj txug kuv hais me nteg nteg xwb, kuv tso los kuv xav tes me nteg khi dlwg lug, me nteg ua rau kuv pav ntawv kuv pav dlwg lug rau mej, kuv pav coj lug kuv pav dlwg lug rau mej. Yog mej hu kuv kwv coj kuv yuav kuas xav, kuas teem kuas heej lub sab tau rau kuv mam pav rau. Yog kuv tuaj zag txhum no los kuv mam rwg no, yog tej no yog mej tseem ua cag no los mej swb no los sis mej mam pab no ces kuv tus puj no tsis thov zoo ces thaum kuv mus thov kuv tus kwv tseem tshwm ua yuav tus laus tshwm ua neb hab ib tug dlev lug ua neb hab no ces muab nyaj yuav tam sim nyaj tsis txaus ces tus twb tsis zam na ces yog nyaj txaus no ces li kam hab, nyaj tsis txaus ces tsis yeem, mas tsis laj no ces tsis kam muab tus laus tshwm li. Ces thov tus kwv ua kuv a hov no ces hais cov puj saib puj yeem tsis yeem no ces cov puj tsis yeem hab. No ces yog yuav cov nyaj yuav lub pob kws hab, muab nyaj tsis txaus hab tsis yeem hab ces kuv rau mus yuav ib tug tij laus zaum nyob sab, mus tsis tau rau nkeeg nyob theem tsis tau lawm. Ces nam moog nam yug kuv moog ces nam moog ces nam ya moog hais tus tij laus, yog lub npe hu Neeb no, yog tas yog me kwv tsis thov no li los tuaj txug kuv los tuaj ntxawm Nchaij, tuaj txug tuaj txug ces mam muab koj ntxawm Nchaij no ces cia li muab qhov laus tshwm kub tawm ib ntxees ntev ntsis. Ces yawg nyob muab kag tuaj ces peb nyaj xwb, yawg muab kag tuaj laus tshwm lug khu kuv, khu tag tsis zoo hab. Kuv li mus thov tom sab tas Kuv muaj mob li no thov mej cov ua nom ua tswv, cov nws pab neeg ua koob xwm li ko, thov mej ib tug ib puas ib tug ib puas mej yuav tsum teem, mej hlub tau kuv leej puas leej puas kuv tu mob tag nkaum muaj 20 cawj lawm. Thov mej pab no ces yuav tsum teem muab los txiv tuaj pua ces mus rau kuv, kuv xav xav. Kuv naj tawm kis npau suav tsis zoo, tuaj qhov npau suav koom nav lub tuaj qhov npau suav li no kuv mus saib xyab kws txhua qhov neeb khu kuv tsev neeg hov. Yog tseem ntawd tuaj mos tag kis rau kuv saib xyab, ib mos kuv tuaj saib xyab xwb. Muaj npaum twg koom saib tus xyab ne. Npau suav tsis zoo li no, pab tag tsis zoo lawm hab ces tes lam kwv saib kom tag saib no tsis yam hab ces kuv xav xav no thaum kuv mus ntseeg mas kuv mus li hov lawm. Mas kuv mus ntseeg no kuv lus mas cov kwv tij mus coj kuv cov ko tuaj ntes kuv mas kuv has tag nrho rau ntes ntes xwb. Kuv kom mej pab npaum tsaj mus li ko rau khu kuv, kuv them ncaj rau mej dlawb lug hab mej twb tsis yem. Ua li cas kuv tuag mej tuaj nyav los tuaj noj luag ntxhw xwb zoo dua. Yog mej cas ntawm mej kwv tij kuv tseem ntseeg muab twg mej ob dlaag ob niam Vajtswv kuv nyob ntawd kuv tuaj sab nkaus plawg ntawd kuv tuaj pab mej ua los ob chim ua. Yog kuv ntseeg yog kuv nyob luag ntxhw ntawd zoo dua los yog cas mej cas kuv tuag tuaj nyav ib hnub ob hnub mej muab los tag cia li zoo dua no kuv muab tsawm no ces tsis teb na. Tsis teb ces ua, es koj peb xav txog txug hab, peb tsis has hab, qhov yog koj ntseeg seb yog cas, ntseeg yog cas cas kuv muaj mob li no seb mej twb tsis pab ib yam ib ho ib sij li. Kuv kuj nyuag muaj mob li no mej dhau txuj kev mus ncig tau nqe tau thiab yog nyob teb no nyob ntawm tog tsev npog mej moo moo li li twb tsis lug saib kuv ib mog, kuv pw los peb lub hlis no mej tsis lug saib ib mog li. Yog li cas? Ces li lus kuv tus txiv ntxawm twb tsis tas txhua tus kwv ntxawg no li hab tas ces li tas tus qev duab txoj mus cov koob cuab meej no ces li tuaj txug tsev li lus nrog kuv tham tau plag pem xwb tsis muaj ib tug tuaj ti li. Ces muab xeem tu sab theem kuv tus kwv mus kwv tij txiv ntxawm no yuav kuv nqo yuav tau txug yuav ua tawv rau kuv, kuv pab theem ces kuv tas mej yuav ntes los ntes xwb, tej kev txhum tsis los twg, tej kev tsis no tsis los twg, kev muaj mob li no mej yuav kwv tij xeem saib, tshaj kuv tij yog kuv ntsaj ib lawg tsheej hnub no mej tau xwb tau dhau kuv koj hnub no yog saib muaj mob li cas xyoo no laug tsis pum ua noj lawm, lub hlis no laug tsis pum ua caag na. Mej yuav tau kev nyob los saib kuv, no las yog kuv ntseeg li lus xwb, yog kuv tsis ntseeg yog mej tseem dhau kev mej tsis saib li. Cas kuv tuag no ces yuav muab noj tag ces mej twb tsis lug xauj li. Yog no tas kuv mus ntseeg no xwb ces mej tseem tob plawm hauv nroog twg tsheej tsev koj tuaj. Mej xeem tab zoo saib yog tas ua li cas mej yuav ntsug los ntsug, mej yuav chij los chij xwb. Yog kuv muaj mob li no yog mej yuav kwv tij mej txawj hlub kuv lub no ces twb tsis ua li ko. Thov mej tuab tus tshis, thov mej tuab yam tuab tus npua mej twb tsis li ko, mej xeem saib yog cas. Tsuav yog tas kuv ntseeg kuv tsis tuag kuv tseem ua kwv tij nyob no kuv tseem pab los mej dlaag mus dab tsi kuv tseem hlub los mej hab. Yog cas kuv tuag mej ib ob hnub no mej tuaj nyav nroo ntws ib hnub los yog mej tuaj noj kuv tej nqaj tuag no tuaj lug mej twb tsis nyav mej yog rov qab lawm tsev tas cas kuv tuag mej tag ncav li xwb. No ces kuv muab yim yim no ces sawv daws tsis teb ces thov thov tsis paub li hab los paub ces pab tsib leeg li cawv pab ib ob li cawv rau pab qhov neej li hab los. Tej ko kuv tsis keej ne, ob kwv tij tsum hlub kwv tij hab tsis hlub yog li no xwb. Kuv tseem ntseeg lawm kuv tsis tas yog kuv ntseeg kuv yuav muab mej yuam dlua lug, kuv ntseeg kuv muaj txuj kev mob kuv ntseeg kuv zoo ca li ces tsum teem li yuav nyam li los xwb yuav ntseeg yog xwb cas no ces thiaj ntseeg yuav ntseeg puab cov yog ntseeg cov ko yuav ntseeg yuav lauj no ces puab cov li xav mloog ntag ces kuv mus ntseeg no twb zog puab lug rau yim keeb kuv lawm. Puab tas kuv mus ntseeg no puab yuav mob, kuv ntseeg no lawm mas cov dlab ntxaug lug tsis los ze kuv lawm. Peb twb zov mus ob tug puj tus yawm ko qha paub txawv yeeb tuaj lug hab mas leej twg tuaj raug kev mob li ko mas cov zej zog ko li mas puab paub los kuv ntseeg no lawm mas ob tug puj txawv yeeb ko mas txhob zas yus mus ntsib taug kev na. Mas yog nyias xyiv fab quaj lug hu koj luag ntxhi li lub mas koj ntsib dlhau kev los koj tsis mob na. Koj ntsib tag nrho yog tas nyias plhu plub txug cuaj los yog ua cas los ntsib tag nrho xwb koj mus txug tsev mas yog koj tsis mob li ib tug me nyuam li mob na. Kuv muaj tus me nyuam ntxhais nyias no mus kawm ntawv koj lawm nyias tus kheev xwb nyias twb ntshai lawm, tsaus ntuj nyias twb mob na. Mas heev li no twb tsis hais ib tug Hmoob laus ntshai nyias ib tug me nyuam ntshai ntsib me nyuam twb mob na. Ces ca li muaj ib yam li ib pluag noj pluag haus thiab tus yawm txiv qhuav kuj tias ua nej no tuaj txug yawg twb tsis tas Yog nrug peb noj rau yog cia li, yog cia puj li ntawm muaj nyuag mos no yog mus npuav kawg cov na, hnub mig coj los tsuag tag nrho lub cwm mov rau lug mas txhob kawg li noj. Ces dlaab ntxuag tswv no mas. Cov kwv tij na, kuv lub maiv los roj kuj tag ces kuv coj nej ntsib tus tij laug li ntawd xwb na. Raws li nws tham nws tus kheej mas nws caj ces yeej muaj ib tug mob, mob phem no mas lawv tias mob dab ntxaug no mas, rau nws niam nws txiv nws kwv, nws tus niam hlob tau tag lub neej txoj sia vim tus dab ntxaug ntawd xwb no. Nws thiaj tu tu siab. Es cov kwv tij los kuj tsis hlub nws kiag li, nws thiaj txiav txim siab mus ntseeg lawm es cia li dim txoj kev ntawd tsis muaj mob lawm ces nws, tab sis nws cov kwv tij mas tus ua nom ua tswv los muaj, tus ua dab tsi los muaj mas ntxub ntxub nws tag zog tag kev no na. Nws thiaj li khiav deb deb tuaj nyob rau lawm teb chaws no na. Thaum ub mas nws nyob ntawm lub nroog Xa Las Nyab Laj teb no na, tab sis nim no nws khiav tuaj nyob puag pem ntawm tej no na, ntawm no yog lub nroog Mws Nyev lawm. Ces kuv coj nej ntsib li no xwb. Kuv tseem yuav soj tus tij laug thiab niam tij nkawd lub neej mus lawm yav tom ntej saib zoo li cas. Yog nej leej twg puav leej thiab xav pom tus tij laug nkawd lub neej saib ntev mus yuav zoo li cas no ces nej yuav tsum đăng ký nrog kuv es pab nrog kuv soj ntsuam nkawd lub neej na, vim tias peb Hmoob txom nyem tshaj plaws. Kuv mas hlub lawv kawg nkaus tiam sis yus los kuj yog neeg txom nyem thiab xwb ces yus kuj pab tsis tau dab tsi lawv, tsuas tuaj pab lo lus txhawb nqa thiab kev noj qab nyob zoo nrog rau lawv xwb, ho kuj pab tsis tau ib qho lossis ib yam dab tsi loj loj rau lawv li na. Yog nej leej twg kuj muaj lub siab hlub txog neeg txom nyem thiab peb Hmoob nyob toj siab txom nyem li no no ces nej pab txhawb tej lo lus txhawb siab rau kuv, kuv coj mus txhawb rau nws lub zog na. Li no xwb, ua tsaug rau nej cov tseem nrog kuv saib txog nws lub neej thiab na. Tshuav ib qho hais rau nej, nej ntsia na, peb Hmoob lub neej zoo no xwb na, tsev nyob ntawm no txoj kev noj kev haus tseem ob peb tsob nplej li no xwb tsis muaj dab tsi li kiag li na. Li no na, nej ntsia lub tsev no los kuj txom nyem tshaj plaws, ntawm no yog teb chaws tuaj ua txawm rau nyob xwb na, txom nyem dhau ua tsis tau vaj tsev nyob, teb chaws kuj hlub hlub teb chaws ua tau ib lub tsev no rau nyob na. Ntsia thaum teb chaws tsis tau ua ces yog lub no xwb na, nyob nws tsev ntaub xwb os. Ntuj tshav ntuj nag yeej tsis tso siab kiag na, es kuj yog teb chaws li me tub me nyuam teb chaws kuj hlub hlub txog ces kuj tuaj pab ua tau lub tsev no rau nyob lawm. Tab sis tshwj xeeb yog nws lub neej tseem txom nyem heev thiab tseem muaj ib tug mob rau nws txhais kav ceg mus tsis tau kev zoo ko thiab nws thiaj txom nyem heev ua luaj na. Li no xwb, sib ntsib sawv daws os.